بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Iri ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ go ga iri hangan télévision suubananta wo boŋ kaŋ se i ga ne Sunna TV. Iri ga araŋ fo da alsilaamataray fooyaŋ, iri ga ne araŋ se assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hunkuna nga ti, wala iri ma ne iri darsi iddanta neeya, kaŋ iri go ga salaŋ zaŋay, ahkaamul janaa'iz, bukow, mate no i ga te a se, ifo ti ciitey kaŋ yaŋ go a boŋ. Iri go ga salaŋ zaŋay boŋ, da bora zaŋay, hayey kaŋ yaŋ i shar'andi a ga. Hunkuna nga ti darsi iddanta, a go i ra hayey kaŋ yaŋ i harramandi zaŋaykom ma te, nga ti, ويحرم عليه التداوي بما يقدح في العقيدة. A ga harram zaŋaykom se a ma safaray te kaŋ safara din a ga a wane aqiida hasara. Danga mate kaŋ iri ga bay, shari'a halalandi iri se iri ma safaray. To, amma manti safaray kulu no a halalandi iri ma te. A go i ra, safaray kulu kaŋ shari'a mana yadda nda nin zaŋaykom kaŋ sinda baani, ni sinda fondo ni m'a te. Danga tarkoto daŋyaŋ, ziima do koyyaŋ, laabu karko, alfaga tibbante no, a ga harram ni ga ni ma koy a do ka ne ni go ga baani ceeci. Shari'a halalandi ni se ni ma safari ceeci, amma boro kulu kaŋ ga ne nga ga cabe ni se, nga ga gaybi, wala nga ga hay fooyaŋ te kaŋ shirku wane no, to, a ga harram boro ga, boro ma koy a do. Boro ma koy ziima do ka ne a ma ni no baani. Wala laabu karko ka ne a ma guna ni zaŋa wo, ifo ti sababo. Wo-ne kulu a ga harram boro ga, a ga ni jaŋandi ni addiina. Wala i ma ni no tira koto, ni ma koto ni ga. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, من تعلق تميمة فقد أشرك. Boro kulu kaŋ na tira koto deeji, bora shirku. Tira koto kaŋ ra shirka yaŋ go da hay kaŋ yaŋ ga ba, bora shirku. Yaadin ga, a ga harram ni ga ma koy i ma ni no tira koto, ni ma haw ni ga, wala i ma ni no safari yaŋ kaŋ yaŋ shirku wane yaŋ no, ni ma ka ka ne nga no ni ga dugu nda, wala ziima, wala follay ma kaati a ma subu kosu, wala kobto a ma ne nga na no ni se, ma koy ka fufu, wala ma saabe ka haŋ, ni ma haŋ, wo-ne wo a ga ni aqiida hasara, a ga harram ni ga. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne, من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه بما قال لم يقبل له صلاة 40 يوما. Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne boro kulu kaŋ koy gunako do, gunaka din ni na cimandi nda hay kaŋ a guna ni se. To, Annabi ne jirbi 40 ni sinda jingar. To, mate no da ni bu jirbi 40 din ra? Alfaga, kala iri ma ne hasaraw te ni se. Kala iri ma ne kokor meera te ni se. Yaadin ga mate no ni hima ka te? Ni hima ka hin suuri no, da ni si bay ma hã, ma alfagey hã. Alfaga filaana, ay ma i ne a gonda safari. Yalla addiina safaro no, wo kaŋ sunna yadda ga no? Ba boro ma ne taali kulu si, boro ya day boro ma du baani. To, i ma, da ni koy ziima do, ni ma du baani, da ni mana du baani bine. To, iri ma koy, ni koy ziima do, ni du baani, Irkoy birɲe ni ga, ni baano, ifo no a ga hanse ni se? Ni ma bay mo kaŋ ziima do koyyaŋ, loktor do koyyaŋ, wala boro fo koyyaŋ, wo kaŋ Irkoy koddo ni se a ga te day no. مات المداوي والمداوى والذي جلب الدواء وباعه ومن اشترى. Loktora bumbo bu. Bora kaŋ na safaro ka bu. Bora kaŋ na safaro haŋ bu. Bora kaŋ na safaro day bu. Bora kaŋ na neera bu. Boro kulu mana cindi. Yaadin ga wo kaŋ Irkoy koddor ni se, nga no ga te. Yaadin ga, da ni ga safaray, ni ma koy ka safaray mando, ni ma koy ka safaray nangu kaŋ shari'a yaamar. Wo kaŋ shari'a yaamar, boro ma si koy ziima do. Irkoy ma ni daŋ kulu batu. Boro yaŋ go no, ziimay do koyyaŋo din ra, fonda din ra day no a ga bu. Fonda din ra day no a ga bu. To, nin kaŋ nin jingarko, han fooyaŋ laadan bumbo no, han fooyaŋ liiman bumbo no, ni ma ni jiirey kulu te, ni go ga ca, wala ni go ga jingar, wala ni ga jingarandi, zaŋay ma ka ni ga, i ma ne naŋ nga ma koy alfaga ziima fo do, wala nga ma koy gunako do, ma ne i ma konda nin, i ma ni sambu ka konda nin. War go koyyaŋo din ra alfaga, kala buuyaŋ ma ka ka boro gar. Yaadin ga, innamal a'malu bil khawatim. Boro ma bay mo, wo kaŋ boro kokor nd'a, nga no i ga laasaabu boro se. Hari kaŋ boŋ ni bu, a boŋ no ni ga tunu. Da boro bu ziima do koyyaŋ, kayando hane ziima do koyyaŋo boŋ day no ni ga tun kayando hane. Irkoy ma ni daŋ kulu hallasi. Yaadin ga, a ga harram alsilaama se kaŋ ga ne la ilaha illallah Muhammadu rasulillah, a ma safaray da hari kaŋ shari'a harramandi. Ziima do koyyaŋ, tira kotoyaŋ, wala hantumyaŋ, safari kaŋ i ga ne i si a ka kala day da han filaana, i si a ka day kala day da gaa-koonu, safari yaŋ kaŋ yaŋ gonda kabiya yaŋ, wo-ne yaŋ wo kulu a ga harram. Boro ma si fo kabiya yaŋ, ay ga boona nda kabiya, danga i ma ne, han filaana no boro ga ka, han filaana no boro ga ɲumay nd'a, boro si ɲumay nd'a nangu filaana, boro si, wo-ne yaŋ wo kulu ni ka gar, i booba kulu ni ga ka ka saba nda ifo, ni ga ka gar shirka yaŋ no. Yaadin ga, a go hayey kaŋ yaŋ zaŋay komo i na ganji a ma safaray nda hari kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ganji a ma safaray nd'a. Iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma iri hallasi, a ma iri batu, a ma naŋ iri ma hin iri biney, waati kaŋ jarraba ka, iri ma hin ka goro, iri mana koy ziimey din do, zama ziimey do koyyaŋ, i ga boro addiina hasara boro se, a ga harram boro ga. Shari'a ne borey ma safaray. A ne borey ma safaray. Iri ga haw ka salaŋ kaŋ a ga halal boro ma safaray. Iri darsi iyyanta, da Irkoy yadda, wo-din boŋ no iri ga salaŋ. Boro ma safaray, shari'a ne ni ma safaray, amma safara kaŋ ni ga ceeci din, manti harram wane no, halal wane no. Wo-din se, a ga harram boro ma koy ziima do, a ga harram ma ne i ma guna ni se, a ga harram ma ne manti yaamo no, baabiizey za hano i no ay ga di, nga neeya, wo-din no kay ga boro ma bu day nga ka bisa. Wo-ne yaŋ wo ga harram, shari'a na ganja. Yaadin ga, iri ma ye iri koyey ga, iri ga Irkoy ŋwaaray, iri ma ye iri koyey ga, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma iri waafakandi nda wo kaŋ a ga ba, a ga yadda ga, wo kaŋ a ga konna, Irkoy ma iri moorandi. Kala hino da war ye ka di Irkoy ne, iri darsi iyyanta, insha Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.